Ирон ӕвзаджы бон агъоммӕ арӕзт ӕрцыд, ирон ӕвзагыл чи фыссы, уыцы авторты хсӕн сфӕлдыстадон ӕркаст. Хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сывӕллӕттӕн ӕрхъуыды кодтаиккой аргъау. Ӕркасты бацархайыны бар уыд, 16-ӕй 35 азы онг кӕуыл цӕуы ӕмӕ йӕ курдиат бавзарын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Аргъӕутты тематикӕ ӕрыгон фысджытӕ сӕхӕдӕг ӕвзӕрстой. Сӕйраг домӕн уыд уацмысы мадӕлон ӕвзаджы литературон нормӕтӕй пайда кӕнын. Жюри ӕркаст дыууын цыппар куыстмӕ. Уыдонӕй дӕс банымадтой хуыздӕртыл. Сӕ авторты сын схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ӕппӕт уацмыстыл ма дарддӕр кусдзысты нӕ республикӕйы филологтӕ ӕмӕ литератортӕ. Фӕззӕджы та сӕ рауадздзысты аргъӕутты ӕмбырдгонды. Ахӕм куыстытӕ дзы уыдис, ӕмӕ мӕ сӕ хъуыдис кӕсын дыууӕ-ӕртӕ хатты, цӕмӕй йын бамбарон йӕ апп, цы зӕгъынмӕ дзы хъавыдис йӕ автор. Фӕлӕ уый хыгъд мӕ бон фидарӕй зӕгъын у уый, ӕмӕ мах абон цы куыстытӕ автортӕ хорзӕхджын кӕнынц, уыдонӕн сӕ куыстытӕ сты сывӕллӕтты размӕ рахӕссыны аккаг. Хъӕуы сыл ӕрмӕстдӕр бакусын.